Perjalanan menuju rumah Déwa Bondres di Pejeng untuk melepas rindu lama tak bersua sama Déwa Bondres. Semoga beliau ada dalam keadaan sehat-sehat saja. Bersama Ketut Tika dan Madé Bahama. Ini Badung Bayi di Sekah ini sudah. Badung Bayi. Béda yang ke bawah aja cucu. Makan dan tebing-tebingan. Pertigaan di jalan. Pura Pusaring Jagat. Aneh, Woi, macet. Swastiastu. Niki tiang ngaturang waca barong sih. Barong apa niki? Oh, barong tiang. Semua, semua. Linggih, linggih. Nggih, nggih. Tiang, nika pun waktu tiang dadi dokter, liu sana. Ini demen nika. Nika utuh, potong, kénten utuh ceritanya nika, kénten. Nggih. Lawakan ya satu, anu nika, satu scene nika, lawakan betul-betul, kénten. Nika, pun. Ingat ya, kayak Suci. Kan makan kan Rowi ampun anu, kuping céléng sik, kuping kambing sik, tiang kena niki. Kuping kambing sik, kuping céléng sik, teng ningan api. Maka waktu di rumah sakit, begitu ada yang periksa liu sebenarnya lelucon di rumah sakit, akhirnya anu, tawang tiang kénten, sutradara. Wah, kena mau diperiksa-periksa, begitu. Anu, udah dengar, udah tahu kisi-kisi, persis cara adegan anu, adegan Komang apa lah, Rowi. Kau pun di gedung tegeh. Oh, cara swargan asané. Begitu. Enriki napi setengah swarga napi neraka? Nah, mirip neraka asané kira bingung soalnya kan. Tiang kal ngencah nika. Dija toilet nika tu. Ada kapan di gedong? Wih, masuk dia ke gedong. Ke di gedong. Tumbén tiang numpuk toilet gitu. Aja tiang biasa ke luar negeri nggih. Kenop né nika di tembok. Gedé ijuk kéné nika. Kali tiang alih dikit. Kan berarti én kénten toilet ring swargan tu, nah, nang ke swargan tapi anu. Tapi nika orta ring Lén almarhum Pak Dadap kéné saget. Ya, ya. Nak sami ya, di hotel di anu nika, di apa namanya? Di sana, anu Korea ada tuh. Ayana. Kan di kéné ditekan-tekan di kéné ini kan. Nika jeg lén mau paling. Kan lah matakon. Air baru grepe-grepe di tembok, awang teken yor gitu ya. Berarti pesu dia. Kan dia juari ngoto. Berarti anu lah, harus mungkin ya, yang kesuargan kan harus latihan dulu gitu. Latihan. Latihan. Makanya. Mantan paling drika. Bener nih kan paling di suargan bener. Ya dan juari bu ngorta, ngorta paling tuh. Ngenah tiang belog. Eh, wedang. Dan tiang tuh. Kalau yang ngorta. Oh, ini kan dua anu nih kan. Nih sareng Pak Dadap 2010 syuting ini nih kan. Nih nika sareng Gus Topok nih kan dari 2010 kan sareng nih kan. Nah, dari 2012 sareng nika makanya dua anu nih kan. Ceritanya nyambung. Oh. Ceritanya nyambung, pun kénten skenario pun Bapak Suci melinggih pun ring 23 tan pi kelanjutan ini kan tetap bersambung kénten di 2012 ini kan. Ya, sareng mereka. Sareng. Orang mana? Sareng nika né Rowi usir nika kan di pos kamlingnya tidur nika. Oh. Betul. Iya, undang-undang liak. Undang liak nika pun sareng. Aduh kan dari awal sampai terakhir sareng. Iya, ya. Terus terakhir bersambung nak karena malih ucap syuting. Kalau tapi kadang nak ragané nih uning skenario nih nika. Iya. Akhirnya napi cerita selanjutnya kan sami kan uning tuh. Buat kali ya. Tapi iki tiang iki jadi Opera Dewata niki anu. Tapi Cermin Ajaib nih. Oh, Cermin Ajaib. Sareng Peramal Gadungan. Ya. Nika ya ngakaknya kalih nika nggih. Iya. Niki Opera Dewata kalih masih nika. Peramal Gadungan sareng kéntennya, tapi Cermin Ajaib. Cermin Ajaib, oh. Nah, itu sareng Pak Suci ini kan. Masih bo terakhir. Nggih. Kenangan yang penting ya wénten kepasang teh, oh, kenangan tahun niki wénten dengan. Cek nika, cek. Rapi wano dewa. Nggih. Nggih, Kang, nggih, yang penting ampun anu, polih, anu, kelancaran polih, nggih, mengenang masa lalu polih. Artinya tiang pireng Pak Dewa sungkan, makanya tiang berusaha pang man ya tiang mriki kénten. Nggih. Sambil ya ikut berdoa mangda Pak Dewa gelis. Nggih, kena. Nika pun suksma. Nggih. Yén tiang nak jak makitaosan ketemu teman-teman, tapi cuman karena kondisi tiang untuk anu jak asané negak gini segar kénten, tapi untuk jalan, jalan cara cara nak linuh nika kénten, nika sempoyongan tiang padahal dot ketemu sareng Pak Lodra malih dumun nak sareng ngisi kénten mimbar Gama Hindu sareng Pak Lodra. Kan dot tiang mrika pisan. Pak Moyo nika ampun anu masih dot tiang ketemu. Pun serayang seruyung nika. Ya. Kan tiang niki yén wénten garapan malih secara model drama keraton tiang nika jak sarangan ya, sareng nika ya. Nggih. Yén syuting kan mrasidang, mrasidang anu, kéné. Mrasidang. Yén di panggung nika susahnya nika. Tiang waktu cara di Art Center nika kan Pak Pujo negak nangkil tiang majujuk ajak Moyo. Moyo ngorang kénten, ampura Tu Dwagung, yén tiang negak bangun tiang tan nyidang gitu. Beriak gitu penonton. Nggih, jakti. Kanggéang kénten nak, artinya banyol, banyol ya, tapi secara etika kan ten anu, iya. Tapi kalau syuting luar, syuting model sinetron nang nika kan mrasidang. Nyidang akalin nika. Yén nak lingsir, anggén ada kan anu nak lingsir mula ngénten. Ya nika di panggung ngéngkén nika kan ten nyidang lah. Kan. Cara model Raja Muda né dumun, kanggéang Raja Lingsir mangkin kéntenan. nika mrasidang, yén di panggung nika risikonya berat, tapi harus jam malam. Ten mau nganggén kuaca beneng kénten. Nika. Tiang usan di tanggal 11 Juli yang lalu di PKB nika, apa di Ardha Candra, gelem tiang bénjang. Nggih. Nggih, ngirut-ngirut awak tiang. Kan kaya niki anu nah, wénten mangda wénten anu dari TVRI atau napi mangda syuting luar pisan. Nggih. Syuting luar pisan wénten. Nggih. Nggih. Tiang dot nika pun menggarap, biar ada cerita yang lebih agak modern lah, bedik kénten, iya, iya, syuting luar. Kari Gung Ariana mikir masalah dana mungkin nggih. Kénten. Kan ngerah momen-momen ring anu, nak ring ulang tahun TVRI né kénten, momen kan ring rika biaya kuda idik-idik. Oh, kénten anu nggih. Nggih, anggén, coba. Anggén mayadnya, anggén anu kénten, ampunang, ampunang lah. Oh, ampun ngerajinang, nggih, nganggo, yang penting wénten dokumentasi. Dokumen ya. Nika yang penting nika. Dokumentasi, ya. Ya. Betul sekali, cek nika. Nggih, suksma banget niki, tiang. Nggih, tiang ketemu niki. Ya, kan. Nggih, nggih. Kalau pamit niki dumun. Nggih, nggih. Nggih, suksma, nggih, nggih. Aduh. Ampun, anu, mangkin tiang dah yang gluyur. Dan geni, Pak. Soalnya, kata geni anduk nih, Kak. Nggih.